eranda uri muri wewe. Mutima w'Imana ari kuri jewe, kuko Umukama yansize ngo mburi inkuru nziza. Mana yantumye gusasagaza hose ubwami bwiwe, kugira boro biwe inkuru y'urukiza. Nubuwe iki giti yari Nebukadinezari, kandi yari umwami afise mu minwe hafi ubwoko bwose n'ubushobozi bwose n'uburyo bwose bw'abantu. Imana yari yaramuhezagije ubwo bushobozi. Ariko Imana yari igeze igihe nyene musenye imurungike mu ishamba, akugwemo umutima w'abantu amere nk'inyamaswa. Gusa Imana yagiye kumuhishura ico yakoze mu nyuma. Byagenze uko nyene. Ariko harimo kandi Imana yasize ngo murarekere mwivu igishitsi n'imizi yacu. Nuvuga nagiye kumuhonya burundu, nagiye kumurandura ngo amwice. No, Imana izomubabaza, Umukama azomubabaza amara imyaka 7 mu ishamba ameze nk'inyamaswa, ajya nk'inyamwaswa, abayeho nk'inyamaswa. Niyikangura kemera ko Imana ariyo rudasumbwa, ariyo mushobora byose, ariyo segabo wa byose, akayicubahiro gusumba icubahiro cyose yocegarurira, azoheza agaruke. Niko byagenze iyo myaka 7 iheze. Muzobandanye mu bisobe mukurikire. Ni kuvuga none izi ndoto mwumva zidafite akamaro. Izi ndoto zibura ubuzima. Nebukadinezari nka mushaka kumbwira ngo none ari gusenga zikahava. Erega Daniel nawe icyo yamwatuyeko. Icyo mpamvu Imana ivuga ngo nzobashira muri mwe bw'abantu. Yaramubwiye kuko nawe yari yaramunze imitima ba Daniel. Yari yarabaruhishije, yubaka burya bwampire burya buzo hejuru 127 arabwubaka cyako bitagugikiriza. Mugabo Daniel bagize imiroho myinshi cyane ku buryo ngo umugore we ngo aramubwira ngo akumbuye iwawe. Yari afise umugore yanyaze ngaho mu Buhindi, amubwira ngo akumbuye iwawe, ngo agaca amubwira ngo ushaka iki. Wa mugore ko yarazi ubugome bwa Nebukadinezari, ngo agaca avuga ngo nimvuga ngo ngumbe data na mama cabaza rino kandi ntibemera zo babahohoteye. Ngo nimvuga ngo ngizene ngo byose ngo bagize ingorane. Ngo agaca abwira umugore wa Nebukadinezari, bacamubwira ngo nkumbuye imisozi yiwacu. Nebukadinezari agaca abwira ba Daniel ngo haba ngo ubwenge shabo mu Bayuda nibagende bimbi iyo misozi bayishushanye yiwanyu hezo zozura yiwezo ubonye iwanyu mugano uzopfa ngaho. Nebukadinezari ngo igihugu ciwe narayiwe ngo arayugara. Urumva ikiraro gifuka uruzi rujabuka hakurya niyo jaba ari portail mu ijoro, ukuvuga uje wagwa mu ruzi. Kwa mujoro barakiduza ikaba muryango wugari gisagara ciwe. Nukuvuga iki rero, izi ndoto mureke kuzifikinatako. Izi ndoto n'ubuzima. Moridekayi yazifikinatako ariko munazikorere mu bintungane, mugwane kuvuga muti Imana ari ico wavuze. Mutosoma isengesho rya Moridekayi muzosanga rihuye n'ibyo yari yararose mu kigabane cya mbere kandi byaje kuvugwa mu kigabane cya 4. Hari yacigiye kuko yagiye gusanga ubwo rubanza bimaze kudadika rumaze kugera nako. None rero Imana nyina muri duho umugisha, iduho umunezero, iduho mwuka wo kwitaho indoto, kandi iduhishurira ubuzima ishaka tuzoba mwejo. Kuko ubundi ubuzima urose indoto mwijoro, dufata urose indoto saa 6 z'ijoro, indoto urose bubara ubuzima bwo guhera saa 6:30 guhera saa 6:01. Indoto zirose ubara ubuzima bwo mu mwanya ukurikiye. None rero muziteho, muzitwararike. Mugabo ni muziteho ngo muvuge ngo hango narose ngo ngira umugisha. No, birakorerwa, birarondegwa. Birakorerwa, birarondegwa. Imana nyana mahoro twishimire, itunezereze, iturinde kubabara kandi twagura imbibe. Amaraso ya Kristo dutwikire, ubugwayi tubukugweko, imikoshi tuyikugweko, imivumo tuyikugweko, ukwijajara tubikugweko, bwibone tubukugweko. Duhabwe guca bugufi mu izina ry'Imana, mu bubasha, mu butware, mu bushobozi no mu buyobozi bwa mutima we barakorera buri twebwe. Sinzigera sozera n'abacurarangiye agira ifukunye bikende mu izina rya Yesu Kristo. Amen.
mfise ishusho yawe izina ryawe